kongola nango ndisokoneza na nyamata minibus imene nakwera. Ine nawuza bwinobwino kuti ulendowu ndi waku 25 basi lakuti kweraniyo. Ife sikwerani yambani ulendo akuti kaya pa area fili pa lotsika muntima dala apa wayambika ulendo tili pa area 3 ndiye kuti mangotsama area 22 okha kuti tifike umene ndikupita. Kenaka ndikudzamva kuti alipo otsika pa area 14 ine kudzidzimuka kuti koma ndiye munthu yakuthamanga bwanji nthawi yomwe tili kale pa area 14. Kenaka uyo akuti nanga otsika pa 18 ndati komatu ma area ena sakunena nanga pa 16 ndi pa 17 sananene bwanji. Kenaka kuti nanga pa area 30 alipo pamenepa mpamene nakuwa kuti iwe wandipitiritsa zona mmese nakuza kuti ndikutsikira pa area 25 zona ngochoka pa area 18. Kenaka kumakamba zako sate iwe bulutu reti tayima basi kwina kundibwerera ndekha basi ndizipita ku 25 ine. Mpamene basi yonse imandiseka kuti akulu kodi nkoyamba kubwera kuno eti muzifunsa kaye musalambe ukalipa ku area 25 sitinafike ruyi nati ndizikira makana kuti ndiye mwatidusisa kutali bwanji ku area 30